Mông anai kâo lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, anih tơčĕ kơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai, grăp mơnit mông, grăp yơh ră ƀlĕ, grăp brơi kơ ană ƀôn sang ta hmư̆ pơklă ƀuh pơñen kơ tơlơi hơdip ta grăp mơnit mông. Yua anŭn met wa, hrơi anai, mơi hmâo ta kơt ôh kiăng ră ruai, rơngiao mơ̆ng kơ tơlơi Yuan ƀôn sang ta dŏ hlŭn tơ ñu. Laih dơ̆ng ih lăng mơneč kơ tơlơi Yuan ñu hơdip hăng ană ƀôn sang ta mơ̆ng blung ñu trŭn nao pơ anih lŏn tơpơngư rơkơt ñu ngă. Anŭn yơh brơi ih kơsem, brơi ih lăng pô ih tui duah ih ƀuh tơlơi hơdip. Mơ̆ng blung tơm ñu trŭn pơ ta ôh amĭ, ôh ama, ôh ayŏng adơi tơm yơh, ñu trŭn kơ ñu pô. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ñu dŏ hăng ih, lŏn ih abih, hma, dlai, čư̆ čan ih djel. Hiư̆m pă ñu pô mơ̆ ih anai, ră anai ñu hmâo pô ih sa mơta lĕ. Hiư̆m ñu nao, ñu lĕ lŏn, lŏn kơnuk kơna ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai, tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi ƀuh lu ră. Ră anai dơ̆ng ñu ngă mơneč, ih thâo mơ̆ ñu ngă mơneč, mơ̆ng thun hơget ñu kiăng prai kơ ană ƀôn sang čar kơmar ta. Brơi ih ƀuh klă. Ñu hmâo hơdră chính sách ñu lĕ kiăng pơtrŭn hĭ mơnuih kơ ană ƀôn sang ană Jrai pê ta. Mă mơ̆ng thun tơdah ayŏng adơi ta tui duah tui lăng ih ƀuh. Mă mơ̆ng 99 lĕ truh 2000, ñu hmâo jrao tránh thai anŭn, đặt vòng, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn ñu lan tràn ñu pia ia drao prai, ia drao ƀu hmâo, anŭn ñu iâu thuốc tránh thai anŭn. Laih dơ̆ng lu hăng ñu ngă hơdră chính sách ñu brơi mơnuih, ñu iâu triệt sản, ih ƀuh yơh. Hlơi nao triệt sản tơ ñu lĕ ñu brơi prăk anŭn, hơnai lĕ, hlơi triệt sản hơnai lĕ ñu brơi hmâo 3 triệu. Hlâo adih lĕ ñu brơi hmâo 150 đôč. Yua anŭn mơ̆ hră ñu mơthưr kơ ană ƀôn sang ta. Ih thâo ñu mơthưr kơ ană ƀôn sang, ñu mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ñu lĕ. Hơnai lĕ ană Jrai pê ƀu thâo pui ƀơ̆ng. Tơnap tap rin ƀun, yua kơ ană biă lu ñu lĕ. Ih yua jrao anai yơh ñu lĕ. Mơak tơ ih, ƀă ană tui dua čô, klâo čô đôč. Anŭn ñu lĕ. Pơ ñu dưm kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña ta hiư̆m pă, ñu lĕ ta dân tộc thiểu số. Ñu huĭ ta ƀu ñăp, ñăp čem. Ƀă ană lu anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơ anŭn ih krăp lăng kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ta lŏn ala ta pô. Mă pơtê ta pô. Ta mơnuih jing gih găl pơlŏn hiư̆m pă lĕ. Ta ƀu dưi čem ană biă. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo anai ñu ka trŭn hiư̆m pă. Ñu hơčem ta čem. Anŭn ră anai ta kăt kaĭ mơ̆n. Hơnai ta ƀă ană biă anai ñu hơčem ta čem. Yuan ñu Yuan biă mă ñu tơlơi, ñu iâu anai triệt sản trăng tuh tơ ñu yơh biă mă. Ñu anai hmâo lŏn ala. Ñu mơ̆ng Hà Nội adih anai trŭn, anai gŏ, anai mă lŏn ala kơ ană čar kơmar ta. Ñu hơdip pơ ta adih. Samơ̆ ñu nao pơ ta dong, ñu prai, ñu pia anai prai kơ triệt sản kơ ană ƀôn sang ta. Đặt vòng kơ ană ƀôn sang ta. Tránh thai kơ ană ƀôn sang ta ñu ngă ih ƀuh yơh. Hlơi ƀă ană lu, hil nač mưč, lĕ ƀun ƀin, lĕ hmâo sai huă. Ƀu hmâo samơ̆ ao čut yơh ñu lĕ. Yua anŭn ta pơmĭn lăng kơ tơlơi anai. Ñu yap ta dân tộc thiểu số. Pơ mơnuih dân tộc thiểu số anŭn brơi kơ đĭ biar yơh. Hiư̆m pă lĕ, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, sa hrơi hrơi pơčai lĕ. Yua anŭn hơnai đưm đă ră hlâo adih, nơ̆ng ta, lŏn ta dŏ prŏng, dlai ta dŏ kơmrŏng, ñu ngă mơneč. Ñu nao pơ ta ñu pia kăn krô, ñu nao pơ ta pia klŏ ăt ñu. Yuan iâu krem, ñu sĭ djăp anih djăp plơi. Truh hơnai hiư̆m pă, lŏn ta abih laih. Dlai ta djel laih. Kyâo pơtâo ta hrŏ laih. Thŭng hnoh ia ta kơđi kơđĕč laih. Hiư̆m pă. Ñu ƀu kiăng ngă hĭ kơ ngă, ñu mă kơ ană biă ta dơ̆ng, ană čô čĕ ta dơ̆ng. Ih ƀuh ñu plư djăp plơi hơnai. Snăn met wa ayŏng adơi, ñu plư djăp plơi, plư djăp plơi đa mă bruă công ty anai, công ty adih yơh. Ih thâo mơ̆ ñu mă bruă công ty, mơnơ̆ng ñu hiư̆m plư tăm lăm sa čô lĕ ñu ƀơ̆ng 10 triệu, ƀôdah 20 triệu. Tơdah ñu mă bruă ataih lĕ 20 triệu blan ñu ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng đôč đač yơh, kơnơ̆ng dŏ sang đôč yơh. Ñu hmâo ký kết hăng công ty čar rơngiao. Pơ ană biă plơi pla ta đa ƀu thâo nao mă bruă kơ ñu đa, nao mă bruă kơ ñu, klah ñu, klah kơ ta anŭn yơh. Wơ̆t tơpă ñu djru ñu lĕ. Dah ih mă bruă mơ̆ng trong nước Việt Nam ñu pha mơ̆n. Ñu djru răm ha, lăm ha blan ñu ƀơ̆ng 500, 600, ƀôdah 1 triệu, 2 triệu ha blan ñu ƀơ̆ng. Đa Bình Dương, đa Đồng Nai. Lu yơh công ty mơkŏn pơtih pơ anai. Lu kơ ană ƀôn sang nao mă bruă hơnai công ty hơnai lu kơ Trung Quốc či yơh, trŭn pơ anih lŏn čar tơpơngư Việt Nam dih. Lu anih mơkăn. Mơsĕ anŭn mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai brơi ih ƀuh pơñen thâo klă mĕt wa ayŏng adơi. Mơi dŏ ră anai, kơ abih bang hơdră kơ tơlơi pă bruă mă. Kiăng thâo kơ ană ƀôn sang ta lăng lĕ, abih bang kơ tơlơi hơdip. Ƀing ta ră anai ta lĕ mơak yơh, drŏng sah dŏ hăng Yuan kâo. Ih lĕ ih pô đôč drŏng sah, thậm chí lăn lŏn ih dŏ ih kăn hmâo lĕ mĕt wa ayŏng adơi. Ih lăng yơh mơneč kơ Yuan, hơdră kơ phung roh. Ñu prai kơ ană čư̆ čan ta. Hơnai kơnơ̆ng ƀing mơnuih arăng pral đôč yơh, thâo lĕ mă bruă čar dih, mă bruă čar anai. Pơm anih thun khua laih. Pran tu laih. Hiư̆m pă lĕ thâo mơi mă bruă anŭn. Ih dŏ pơ sang hiư̆m pă kơnơ̆ng wai sa boh sang. Tăp năng đa mơ̆ dưi hmâo sang dŏ. Đa hmâo sang dŏ anai dŏ pơ tơlơi tui kơ anih, ƀing anih rai, ih ƀuh yơh. Lŏn hmua arăng mă laih, laih hơnai arăng mă lŏn sang dơ̆ng. Tơ pô anai dŏ ča pơ čư̆ yơh, păng mă lĕp. Yuan pia tơm ƀat anai yơh. Ñu ĕp mă săk tơ̆ yơh, ñu pring mă anih dih, anih pĭt. Ih ƀuh yơh. Hơget tŭ yua kơ ta kơ lơi ta, tơlơi anai lĕ ta lĕ mơdrŏng laih hŏng mơak laih lĕ. Pơ hlơi mă bruă kơnuk kơna hiư̆m pă, ngă čum lơm. Ngă pơkơtang tơ yơh. Hơget lĕ, mơi kơ lĕ ngă pơkơtang, ngă pơkơtang yua kơ tơ, ñu ƀuh hăng prăk. Tơdah ƀu ngă, ƀu hmâo prăk ƀơ̆ng ôh. Ih ƀuh yơh. Ñu thâo mă bruă kơ hmâo prăk ƀơ̆ng ñu, lĕ ia rơpai ñum ñum ñu. Ñu ƀu thâo ƀuh kơ ană biă ñu dih, ană čô čĕ ñu dih. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai tŭm klôm kơ mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai anai brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Lăng klă. Brơi tơ ih hmâo pran jua rơngot hning, brơi tơ ih thâo hơdơr kơ ană čư̆ čan ih pô, plơi pla ih pô. Tơ mơi anai mơi đuaĭ ataih laih. Mơ̆ng phung roh. Kơnơ̆ng rơngai yơh, kơ mơi păt glaĭ. Mĕt wa. Yua hơget lĕ mơi kiăng rơngai kơ lĕ, yua dah mơi ngă bruă nao khŏm truh anih, jah khŏm truh nao. Mơi hmâo kơtŭn ôh. Mơi thâo phung roh. Ñu lĕ, ih glaĭ bĕ, mơi hmâo ngă sat ih ôh. Ñu lĕ ñu hmâo ngă sat ôh, samơ̆ ñu ih djai hăng tơlơi drao. Ih ƀuh yơh. Tui mĕt kâo, ayŏng kâo, wa kâo, nŏng kâo đa. Tui sang krư̆ hrŏm kâo djai ƀơi anăp kâo tŭm čô, djai sang krư̆. Lĕ kơ glaĭ hơnai ƀing dŏ hơdip anŭn, glaĭ mơ̆ng sang krư̆ anŭn. Truh pơ plơi pla, hơdip mă. Ka truh thun ôh djai yơh, ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ ƀing mơnuih mơkăn ñu ƀu djai yơh, kơ djai ƀing tui sang krư̆ mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta thâo kơ hơdră kơ abih bang bruă kơ ñu anŭn. Jing ia drao sĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơ tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng brơi abih bang. Bơ kơ ană ƀôn sang ta, ngă bruă kơ Yuan. Kơ mĕt wa ta, mă bruă kơ phung roh. Hiư̆m pă lĕ, ih pơmĭn lĕ. Ih mơak mơ̆ hă, ană čô ih, ană biă ih, nao mă bruă pô dih, mă bruă pô anai, nao ngă hlŭn ta pô dih, ngă hlŭn pô anai hă. Sĭt nik tơdah ta hmâo tơlơi pơmĭn, ta hmâo tơlơi mơak. Kơnơ̆ng kơ ƀing ta lĕ sŏk ngŏk, ƀing srơbư̆ hmâo tơlơi pơmĭn anai yơh, anŭn anai ñu mơak ñu lĕ. Tơlơi mơak ñu pai hmâo ñu lĕ, prăk. Mơyua hmâo, teh đĭ hmâo, sang dŏ hmâo ñu lĕ. Sang dŏ hmâo đa sĭ lŏn mĕt wa. Hơnai ih ƀuh lŏn kơ ƀôn čuê kơ Dak Lak hơnai kơ đang kơtưn blơi lŏn yơh. Kơ ƀuh đa đăng đĭ ƀăng mạng Facebook, ƀăng trang mạng hơnai mơai tăm yơh. Kiăng sĭ lŏn hlơi blơi lŏn đa 1 mét, đa 100 triệu, 200 triệu, đa 1 mét. Mặt đường. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn anăp plơi pla đa hlơi kơ tơnap anŭn kiăng prăk anŭn kiăng kơdeh anŭn kiăng sang anŭn ƀuh ñu sĭ yơh. Ñu sĭ ih lŏn anai ñu blơi lŏn pơkŏn anŭn dŏ pơkŏn. Dŏ ih lŏn pơkŏn dơ̆ng hiư̆m pă. Ăt dŏ. Arăng tui blơi pơdih anŭn, kơ abih arăng tui blơi, ih mă ih prăk, ih blơi hơdeh. Blơi hơdeh anŭn phŏ hĭ, ngă sang, sang glưh hĭ yơh. Lŏn ih thâo ĕp dơ̆ng mơ̆. Ƀu thâo ĕp dơ̆ng tah. Tơlơi anai mĕt wa, hơdră ƀing phung Yuan, ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Ƀu hmâo anăm tĕč ôh. Anŭn tơlơi anai yua hơget lĕ. Ta ƀu thâo kơtơ̆ng, yua ta ƀuh hăng tơlơi ƀơi anăp đôč ta ƀu thâo lăng kơ ƀơi anăp. Yua hơget đa miêt, đa wa, đa ayŏng, đa adơi, đuaĭ čar Mi, đuaĭ Campuchia, đuaĭ Thái Lan. Yua hơget lĕ. Mơi ƀu tŭ ơ ôh kơ tơlơi anai. Khua ta pô, phŭn ta pô, ta ƀu lăng ôh, ta nao lăng brơi ƀing phung roh wai lăng ta pơdjai ta. Pô anŭn lĕ ta hŏk. Pô amĭ ama ta ayŏng adơi ta ƀu hŏk ôh. Anŭn anai tŏ mơnit anai mơnit anăp, arăng či mă bruă nao hăng tơlơi gêh gal tơm tư̆ mơdơr tơm ƀing tŭ đuaĭ kơdŏp, ƀu djơ̆ arăng mă bruă hăng ƀing tơlơi rơngai ôh. Tơpul anai ih drao, ƀu djơ̆ ôh anai ih drao anai pơjrao ƀing arăng prao, ƀing anai ih drao lĕ arăng jrao ƀing ruă tuăm. Ƀing tŭ čŏk hia, ƀing tŭ krao. Anŭn yơh, arăng pơjrao. Anŭn anai tơlơi anai tŏng klŏm tui kơ mơi kiăng tah đĭ hăng tơlơi ră ruai. Arăng kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta. Hlơi kiăng djru hơnai, ih thâo mơ̆. Anŭn anai mơi kiăng đung đĭ hmâo 170 čar. Arăng ƀuăn krưng. Laih dơ̆ng gum gôp tơlơi pơhiăp, laih dơ̆ng mă bruă hăng tơlơi gêh gal. Samơ̆ ră kiăng mă bruă tơlơi gêh gal, pơ ta ană ƀôn sang ta pô hiư̆m pă ră anai lĕ. Kiăng dŏ hăng Yuan hă ƀôdah kiăng kiă kriê lŏn ala ta pô. Ƀơi anai ră kiăng tơm anih, abih bang bruă. Yua anŭn yơh adơi ah, mông anai hlâo abih mông laih, mông mơnit mông kơmơi pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai. Đĭ kơ anai kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, thâo pơmĭn. Bơni ta ƀă anih ta ƀuh laih.